Утӑ уйӑхӗнче Юрий Матросов чӑваш халӑх художникӗ ҫуралса ӳснӗ ялта, Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Чурачӑкра, ӳнерҫӗсен пысӑк ушкӑнӗ пленэр ирттернӗ. Сӑрӑ ӑстисем унта ӳкернӗ ӗҫсемпе паллаштарма Бичурин тата паянхи самана музейра курав уҫрӗҫ. Пӗр хушӑ хула хӗвӗшӗвӗнчен, кулленхи ытти чӑрмавсенчен тарса ҫут ҫанталӑк ытамӗнче юратнӑ ӗҫпе киленсе пурӑнасси ӳнерҫӗшӗн чӑн-чӑн ӗреххет. Чӑваш художникӗсен пӗрлӗхӗпе районти музей йӗркеленӗ пленэр хӑйсем патӗнче иртни вӗсене хапӑлласа йышӑнакан ялшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Хальччен курма хӑнӑхнине художник куҫӗпе пӑхма интереслӗ пулни пӗрре, ҫитменнине пир ҫине куҫнӑ сӑнсем яланлӑха ҫак хальлӗн историре упранса юлӗҫ. Эпир музей ӗҫченӗсем ӳнерҫӗсемпе туслӑ ӗҫлетпӗр, анчах та пленэр йӗркеленӗ ҫӗрте эпир ун пек активлах пулман. Кунта мӗнле каламалла, ҫавӑн пек чун ыйтни те пулчӗ. Художниксене пӗрлештерес тесе те, Юрий Петровича хисеп тӑвас тесе те, унӑн ялне ӑна саламлама пурте пӗрле пуҫтарӑнса ҫак самантсем ӗмӗрлӗхех асра юлччӑр ҫавӑн пек картинӑсенче. Ҫу варринчи ӑшӑ ҫанталӑкра виҫӗ куна пынӑ пленэра йышлӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пурӗ 24 ӳнерҫӗ. Вӗсем хушшинче тӗрлӗ пӗрлӗхре тӑракан паллӑ художниксем те, халь ӳкерме пуҫлакансем те пур. Ӳнерпе графика факультетӗнче, ача-пӑча ӳнер шкулӗнче вӗрентекенсем ҫамрӑксене ӗҫ мелӗсене кӑтартса пыни паха. Вӗсем тӑнлантарса тӑраҫҫӗ. Кунта мӗнле сӑрламалла, мӗнле тӗспе ӗҫлемелле, кунта мӗнле ӗнтӗ лайӑхрах тумалла композици енӗпе. Вот веҫ кӑтартса ҫын пек пулчӗҫ те кашниех хӑйне валли ҫӗнӗ меслетсем тупрӗҫ пек туйӑнать. Ҫамрӑксем те, ваттисем те пулчӗҫ. Вӗсем питӗ хастар, хӗрӳллӗ ӗҫлерӗҫ, пурте туслӑ, килӗшӳллӗ, килӗшсе. Художниксем Ҫӗньял Чурачӑкри ҫутҫанталӑк илемне ытарайман. Пленэрта пурте пейзаж ҫырас тенӗ. Икӗ ҫамрӑк ӳнерҫӗ вара портрет ӳкернӗ. Иккӗшӗнче те ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ Юрий Матросов чӑваш халӑх художникӗн сӑнарӗ. Шӑпах ун ячӗпе ҫак яла суйласа илнӗ те сӑр ӑстисем пленэр ирттерме. Пирӗн ялта ҫав тери туслӑ ҫынсем, ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пӗрле яланах пухӑнса нумай ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ним хӑрамасӑрах ҫак ӗҫе йышӑнтӑмӑр, ирттеретпӗр тесе. Художниксене курас килет вӗт-ха. Ӗҫлерӗҫ, пур ҫӗрте те художниксем, кашни кӗтесре ӳкереҫҫӗ, халӑх тӗлӗнсе кайнӑ. Чӑнах та вӑл ҫав тери интересный япала иккен, художник яла пухӑнни. Сирӗн ӳнер лаҫҫинче вучах ан сӳнтӗр, терӗ ҫыр сунса курав уҫма ял ҫыннисен ячӗпе килнисем. Ҫӗньял Чурачӑксем тарават йышӑнни, пурӑнмалли меллӗхсем туса пани, пӗрле пуҫтарӑнса ирӗклӗн ӗҫлеме май тупӑнни ача чунлӑ ӳнерҫӗсене хавхалантарнӑ, ҫӗнӗ шухӑш-туйӑмпа пуянлатнӑ. Ҫавӑн пек ҫӗкленӳллӗ лару-тӑрура ялта пурӑнакансенчен хӑшӗсем вӗсемпе пӗрле аллине сӑрӑпа киҫчӗк тытмасӑр тӳсеймен. Эпӗ пединститута пӗтернӗ, анчах та физмат факультета пӗтернӗ. Эпӗ вӗренмен художник. Эпӗ ӳкерме яланах юратнӑ. Вунӑ ҫул каялла урана хуҫрӑм та вӑхӑт тупрӑм сӑр ҫине ларма, ӳкерме пуҫларӑм. Вот ҫав 10 ҫул хушшинче ҫавӑн пек кӑшт аталанкалатӑп, вӗренетӗп. Ӳкерме ҫав тери юрататӑп. Ҫак картинӑна ӳкерсе ӗлкӗрнӗ Ну, ӳкертӗм, ха. Курава Бичурин тата паянхи самана музея ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшчен кайса курма пулать. Пленэрта ҫырнӑ хӑш-пӗр картинӑсене вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн кайран та ҫын умне кӑларӗҫ. Ултӑ ӳнерҫӗ хӑйсен ӗҫне музея парнеленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Михаил Солин.